Ya. Un felis atardi pa un i tur, pa tur esnan ku a join nos awe den e estudio di Beibel. Um, asina ku awe nos tei un bia mas pa uh, asina aki. Ok, sí. Pa nos por bai den un tema hopi interesante awe, kual ta un tema titulá Purba e Siñansanan Pa e lei testimonio nos ta wak eigenlijk e título tabata manera nos a share kual tin titulá la wak ki mesora atrobe e ta bisa ku nos e ta bisa dikon hopi ta wòrdu engañá tòg siendo nan a aseptá e bèrdat ku nos ruman Polonius. Dus awe nos ta bai den un palabra di orashon asina ku nos por bai direktamente den e tema. Nos baha nos kabes. Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danki ku nos por a bin huntu awe un bia mas den e estudio di bo palabra, asina ku nos por para ketu riba e tema djawe. Inspirá nos ruman Polonius, dun'é un dòbel porshon di bo Spiritu Santu, asina ku awe por papia atraves di dje I ku e mensahe aki por yega tur kaminda, Señor, den e kasnan kaminda hende por asept'é i finalmente prepará pa enkontrá ku Kristu Hesus. Ta ku nos awe, Señor, den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Ok, nos ruman Polonius. Mi ke duna un felis dia i un felis atardi na kada unu ku ta skuchando i mirando aktualmente. Dios bendishoná kada un di boso. Awe nos ta bai studia e tema tan importante aki, kaminda e Palabra di Dios, kaminda Dios ta pone den su Palabra pa purba e siñansanan pa e lei i e testimonio. Si Dios a pone e liña ei ta pasobra nos mester aktua manera Dios ta bisa. Pasobra Dios tin un rason pakiko e ta pone asina. Algun bes hende ta bisa ya no ta tan nesesario e Beibel so ta importante, no ta tan nesesario ku mester usa e testimonio. Pero ta Dios ku a bisa esei. Anto si Dios a bisa esei, nos mester dal e paso ei pasobra Dios tin su motibu pakiko el a bis'é. Den nos mundu ku nos ta bibando awe tin gran konfushon. Tantu religioso i no religioso tin gran konfushon awe den nos mundu ku nos ta bibando. I Dios den su amor i miserikòrdia ki tin pa ku nos a pone un liña ku nos mester purba kada siñansanan ku bini pa asina nos sabi ku unda nos ta, unda nos ta bayendo, unda nos ta pará. Anto si nos dal e liña, sigui e liña ku Dios ta duna, nos lo no wòrdu engañá. Pasobra e guera ku tin riba e mundu aki, apesar ku hopi no ta asept'é, ta un guera spiritual e ta. Ta un lucha ku tin entre Kristu i Satanas. Anto e úniko manera pa nos no wòrdu engañá ta ora nos pone atenshon na Dios su Palabra i na e testimonio. Ya? Kiko ta e testimonio? E testimonio, segun Revelashon 19, 10, ta e spiritu di profesia. Ta p'esei kada hende, ora nos a hiba nan na Kristu, komo pueblo di Dios, nos mester siña nan kiko ta e spiritu di profesia. Pasobra nos mester pone atenshon na e profeta di Dios. Ya, pasobra e profeta di Dios ta e portavos di Dios. Ya, anto dor ke ta portavos di Dios, Dios ta papia dirèkt na e profeta, anto e profeta ta anunsiá e pueblo e strategianan di e enemigu. Anto nos no ta kai den trampa di e enemigu. Ya, ta p'esei Señor ta bisa, Purba e siñansanan pa e lei ku ta e dies mandamentu i e testimonio. Oke. E ta bisa den Isaías ocho binti, Bai na e lei i na e testimonio. Ken a bisa esei? Dios. Bai na e lei i e testimonio. Si nan no ta papia konforme e palabra aki, ta pasobra nan no tin lus den nan. Isaías ocho 20. Si Dios ta duna e mandate, si mi ta kere den Dios, mi tin ki pone mi bou di obedensia na Dios konforme Dios su mandato, konforme Dios su palabra. I ora nos sigui analisá e gran konflikto, konflikto de los siglos, página e testimonio di Señor ta bisa den página 656 na spañol ta bisa, pone masha bon atenshon kiko e ta bisa kinan. No ta basta. E ta papiando na nos, no ta basta di tin bon intenshonnan. No ta basta tampoko di hasi loke ta hustu òf loke e ministernan ta bisa di ta. Ya? Ke men di Señor a pone un liña, enton nos sigui bai sigui e liña. Un ta pasobra mi ta un hende elokuente òf importante, mi ta bisa algu, ya e Señor ta bisa, no ta basta di di tin bon intenshon, no ta basta tampoko di hasi loke ta hustu òf loke e ministernan ta bisa di ta. E salbashon di nos alma ta den wega i nos mester skudriñá pa nos mes kuenta e Skrituranan Santu. Ke men di, Dios ke hasi bo un hòmber o un muher ku ta bira un hende ku ta dependé totalmente di dje. Anto Señor a permití su Palabra den kada kas ku un propósito, ta pa nos por haña konosementu di Dios. Ya, mi por bini dilanti di e pueblo papia, pero e loke ku mi papia, ami ku ta skucha mester hasi mi trabou di skudriñá e Skritura pa wak ku loke ku ta wòrdu bisá ei ke ta bèrdat. Pasobra e Palabra di Dios ta e bèrdat. Nos mester bira siguidornan di Dios, no siguidornan di hende. Ya? Anto e mundu awe su problema ta tantu mundu religioso i mundu no religioso, nan problema ta ku hopi di nos ta siguiendo lidernan. Ya, en bes di nos siguiendo Dios. Pasobra ora mi ta siguiendo Dios, mi ta depende di su palabra. E hende por bisa tal, si hende bisa kos robes, sorry, mi tin ki skucha n'e palabra di Dios. Ya? Ok. Ora nos sigui bai mas dilanti, Señor ta trese un spiertamentu sumamente alertador akinan. Den Komentario Bíbliko tomo shete, ya, página 918, 919, ta bisa, Manera nos ta aserkando fin di tempu, loke ku nos ta den dje aktualmente, e eror lo ta asina mesklá ku e bèrdat. Ya ku únikamente esnan ku tin e guiansa di e Spiritu Santu lo por distinguí e bèrdat for di e eror. Mi ta para ketu akinan. Ke men di, den otro palabra, ta Dios ku ta outor di su palabra. Dios ta tras di su palabra. Ta p'esei ta bisa bo den Juan ku e Spiritu di Santu ta guia nos, guia e hende den tur bèrdat. Ke men di, e Spiritu di Dios ta bira bo instruktor. Pasobra ta e ta habri bo entendimiento, habri bo huisio, duna bo e konvikshon, duna bo e lus, duna bo e bèrdat. Ya? Anto ora e duna bo e klaridat ei ta pa bo sigui e bèrdat, sigui su palabra. Mi por a kustumá ku sierto sistema, pero pa kustumá ku mi a kustumá, e Spiritu di Dios ku ta outor, ku ta ku ta instruí, ku ta guia den tur bèrdat, e ta konvensé kada ser humano di e bèrdat di Dios ku ta e Palabra di Dios. Ya? Anto e ta guia bo den tur bèrdat. Anto ora e Spiritu bo ta bou di e guiansa di e Spiritu di Dios, ku bo ta bai segun e Palabra, manera e Spiritu di Dios ta indiká bo, e engañonan ku ta asina fini mesklá, ya, mesklá huntu ku e bèrdat, bo ta disirní nan. Dikon bo ta disirní nan? Pasobra e Spiritu di Dios ku ta biba den bo, e ta mustra bo e erornan aki. Anto mi no ta bira siguidor di hende, siguidor di lider, sino mi ta bira siguidor di Dios. Awor, ora mi sigui analisá, e ta bisa, nos mester esforsá pa mantené nos den e kaminda di Señor. Ta un esfuerso pa nos mantené nos, pasobra e mundu tin su ta trèk di tur manera. E maldat ta dominá di tal manera ya ku hende ta tin e tendensia di kansa. Ta p'esei nos mester konstantemente nos mester determiná pa sigui Dios. Ya? Anto e ta bisa, den tur manera nos mester esforsá pa mantené nos den e kaminda di Señor. Di ningun Ka den ningun kaso nos no mester apartá di su guiansa pa pone nos konfiansa den hende. Anto esaki ta problema di humanidat. En bes di nos dediká buska Dios, Dios ta revelá su mes na nos atraves di su Palabra, nos ta pone nos konfiansa den hende. Anto ta p'esei tin tantísimo hende, multitut di hende awe, tantu lidernan grandi ku ta wòrdu engañá, ku ta wòrdu lastrá pa diabel na eror, pa destrukshon. Dikon? Pasobra nan no ta buska Dios pa hasi kaso di Dios, pa skucha na Dios su bos. Mi ta spera ku mi ta basta kla awe mainta. Pero segun ku nos ban sigui analisá e Palabra di Dios, ta p'esei Señor ta bisa den Promé Tesalonicensesan 5:19, No paga e spiritu. Kiko ke men di paga e spiritu? Pasobra e spiritu di Dios e ta mustra bo, e ta iluminá bo, e ta mustra bo e realidat. Pero kiko ta pasa? Kisas den bo terkedat òf den bo sistema, den bo mes deseonan, bo ke sigui dilanti, bo no ke duna atenshon. Segun ku e spiritu di Dios ta papia na bo konsenshi, e ta mustra bo e realidat, pero bo ta keda sera, bo ta paga e influensia poderoso di Dios dor di su spiritu santu pa bo oido. Ya? Ta p'esei hopi bia ora hende ta dal paso pa bai subi terenonan kontrali e spiritu di Dios ku ta reina, e ta mustra bo e realidat. Pero kiko ta pasa? Bo ke kumpli ku bo deseonan. Anto bo ke duna atenshon na e bos di e spiritu ku ta papia ku bo pa bo no dal e paso kontrali ei. Pasobra bo sa ku bo ta bai dal e paso kontrali. Pero ke tu bai bo ke sigui dal bai, anto bo ta paga e bos di e spiritu ei. Pasobra a lo largo momento bo no ta skuch'é mas. Anto Señor ta sigui bisa den Promé Tesalonicensenan 5:20, No despresiá profesia. Wow! Un dje problemanan den último tempu aki, tantísimo di e pueblo di Dios mes, práktikamente profesia ta kumpliendo den nos bista, antes ku profesia no tabata kumpliendo asina rápido den nos bista, nos tabata prediká nan, bisando nan, splikando kiko nan ta, pero awor ku nan ta kumpli ta manera ku nos no ke papia nan. No papia nan pasobra bo ta trese pániko. Anto e porta di gracia ta cerando. Señor ta bisa no desprecia profecia. Profecia ta un di e medionan cu ta mantene nos alerta, lanta, cu nos sabi den ki tempo nos ta, ya, cu nos mester hala mas cerca di Dios, prome cu tempo cera pa eternidad. Anto Prome Tesalonicensenan 5:21 ta bisa, Samina tur kos. Tene duro na loke ta bon. Ke men di ora Dios papia asina aki, akinan e ta mustra mi ku ta e Spiritu Santu ta e ta mi instruktor. Pasobra ora e bisa mi samina tur kos, pa mi samina, pa mi por tin e disirnimientu, ta e Spiritu di Dios mester duna mi e iluminashon. Anto ora e iluminá mi e loke ku ta bon ei, for den e loke ku ta malu, e loke ku ta bon, e ta bisa mi tene duro na dje. Anto e kos ku ta kontrali lag'é kai. Mi ta spera ku ta komprendibel. I nos ta sigui bai mas dilanti. Tene na kuenta ku Dios por siña nos den un momento dor di su spiritu, dor di su spiritu santu, mas di loke bo por siña di e hòmbernan grandi di mundu. Ta Dios e ta kapas di siña bo den un momento. Ta p'esei hopi bia e mundu ta wòrdu brongosá dor di hòmbernan pro práktikamente e hòmbernan sin letra, e hòmbernan mas humilde. Dikon dikon e mundu ta wòrdu e mundu su sabiduria ta wòrdu brongosá? Pasobra Dios ta dota e hòmber ku nos ta menospresiá ei, e hende ku bo ta menospresiá ei, e hende ei tin temor di Dios, e ta pon'é bou di guiansa di Dios, Dios ta dot'el ku sabiduria. E ta yega papia ku outoridat djariba, splikando kosnan, hende bisa, Bon, unda hende ke a saka e outoridat aki? Ta kon e ta papiando asina aki? Dikon e tin tantu sabiduria asina aki? Unda el a siña? El a sinta na pia di Hesus. Anto Dios ta sigui bisa nos awe mainta. Den Hechosnan diesshete, tene masha kuenta kiko tabata pasando akinan. Awor esakinan, nos mester diskubrí ken ta esakinan, e ta sigui papia. Awor esakinan tabata hende di mentalidat mas nobel ku esnan na Tesalónika. Dikon? Dikon nan tabata di mentalidat mas nobel ku esnan na Tesalónika? Nos ta bai mira e rason ta dikon. Pasobra nan a risibí e palabra ku bon boluntat. E palabra di Dios a bini, no importá ken a papi'é, nan a risibí e palabra ku bon boluntat, ku bon intenshon, nan a risibié. Ya, anto ta sigui bisa, Ora nan a risibié, nan a risibié gulié. Nan a risibié, anto nan tabata skudriñá e Skrituranan tur dia. Dikon nan tabata skudriñá e Skrituranan tur dia? Pa mira si e kosnan aki tabata asina. Anto esei mester ta di nos par banda tambe. Pasobra hopi bia nos ta tene, pasobra e hòmber ta un hende, e ta papia masha elokuente, e ta, mi ta bula aseptá, mi ta tuma e pulchi gulié. Dios no ke e kos ei. Pasobra den e papiamentu elokuente ei, kisas tin un veneno hinká den e kos ei. Anto bo a tuma e gulié, bo a venená bo mes. Pero ora bo buta bo pa skudriñá, pa analisá, pa wak si ta asina e ta, anto e spiritu di Dios ku ta bo instruktor, e ta pone bo mira e eror for di e bèrdat. Anto bo ta tene duru na loke ku ta bon. Ke mende di otro banda, kada un di nos personalmente mester hasi di nos banda. Tuma tempu di skudriñá e Palabra di Dios pasobra Dios ta instruktor di su Palabra. I ora nos sigui bai mas dilanti, Señor ta bisa, Tene na kuenta pasobra lokenan ku ta bini ku lokenan ku ta sosodé. Si tin un punto di bèrdat ku boso no por komprondé, den kua boso no ta di akuerdo, Investigá. Kon bo ta investigá? Kompará tèks pa tèks. Introdusí profundamente e bèrdat na e mina di e Palabra di Dios. Boso mester pone boso mes i boso opinionnan na e altar di Dios. Dikon? Mi no, mi no, e kos no ta kla pa mi. Mi no a komprondé kon pa mi investigá, kompará tèks pa tèks. Pero mi mes, ya opinionnan, mi tin ki pone un banda. Pasobra hopi bia mi tin konklushon kaba. Mi tin tal idea kaba. Mi tin ki pone esei na e altar di Dios pasobra ta Dios tin ki bira mi instruktor. Anto Dios ta hasi su palabra kla na mi. Anto ora mi pone mi asina, nuchter, neutral asina, pone mi mes opinion un banda pa bai wak e opinion di Dios, anto Dios ta revelá mi su bèrdat. Anto e ora e revelá mi su bèrdat, mi tin ki sigui Dios su bèrdat laga di mi kai. Anto e ta bisa, Boso mester pone boso mes i boso opinionnan na e altar di Dios, pone un banda boso ideanan i laga e spiritu di shelu guia boso den tur bèrdat. No ta asina ke ta? Anto den e tempu aki, ku ta un tempu bastante konfuso, e úniko ku por pasa nos dor di e tempu aki eksitosamente ta Dios. Anto pa nos logra esaki, nos mester pone nos mes bou di su guiansa. Nos tin ki siña di Dios, para pa Dios, sigui Dios su kaminda manera e ta papia segun su Palabra. Mi ta spera ku nos kada un ku ta skuchando ta komprondiendo loke ku Dios ta bisando awe. I ora nos bai mas dilanti. Proverbionan 3:5 ta bisa, Konfia den Señor ku henter bo kurason i no dependé riba bo mes komprondementu. Wow! Kon mi ta konfia den Señor? Konfia den Señor ku henter mi kurason i no dependé riba mi mes komprondementu. E Palabra, e Skritura, ta Palabra di Dios. Dios no ta laga nos desapuntá. Dios su Palabra ta amèn, sí, asina ta. Si Dios a papi'é, Dios ta kumpli kuné. Anto ora mi ta konfia den Señor, mi no ta mirando Dios, pero su palabra ta mi dilanti. Anto e palabranan aki, ora mi kabes ta den djena, nan ta impreshoná mi, nan ta palabranan bibu. Dikon? Pasobra e spiritu ku ta instruktor, e ta hasi impakto riba mi, e ta duna mi e konvikshon. pa mi konfia, pa mi kere i dependé di Dios i Dios su Palabra. Anto Dios su Palabra mester bira mi bida i bo bida. E tempu aki, si nos no siña konosé Dios i dependé di Dios, nos ta den gran problema. Pasobra diabel lo lastra, e ta lastra nos. Un ta importá ken nos ta. Nos por ta e dòkter Andres di mas haltu di mundu, pero diabel ta lastra bo manera ke e únikonan ku diabel ta tembla ora e hende ta dependé totalmente di Dios. I nos ta sigui bai mas dilanti. Sin e iluminashon di e spiritu, hende lo no por distinguí e bèrdat di e eror i nan lo kai bou di e tentashonnan bon planiá di Satanas, loke ku e mundu a kita den dje awe. Diabel tin su sandwich asina bon prepará, si Adam ku Eva a kai den su lòk, ken nos ta awe ku ta kontaminá ku maldat, kontaminá ku piká? Adam ku Eva no ta tin piká, pero nan a kai den e bon sandwich ku diabel a prepará pa nan. Siendo ku nan tabata wòrdu spièrtá pa Dios su angelnan ku tabata bin instruí nan kada be, bisa nan ku un a kai, pero tòg nan a kai. Anto ami ku abo ku tin e naturalesa pekaminoso aki, kon fásil nos ta pa diabel lastra nos? Ta p'esei nos tin ki konfia den Señor, dependé total di dje, ban pidi, ban sklama mas pa e spiritu di Dios. Anto tene na kuenta ku ora e spiritu di Dios bini den mi, e bini den bo, e ta bini ku e naturalesa divino. Pa produsí e naturalesa di divinidat den mi. E kualidatnan di shelu e ta bin kuné den mi. Ami ta muri, ami, mi egoismo, mi orguyo, mi tòf ku mi ta, ta kai pa e spiritu biba. Anto ora e spiritu ta biba den mi, e ta guia mi den e kaminda di rektitut. Anto ora di yami den kaminda di rektitut, bo ta haña bo ku konflikto riba kara di tera aki. Dikon? Pasobra e naturalesa di e mundu aki ta otro for di e naturalesa divino. Ta p'esei ta bin konflikto. Pero ora bo keda para pa Dios, Dios lo glorifiká su mes atraves di bo i di ami, ora nos keda someté na nos Dios. Ban sklama pa e Spiritu di Dios pa tuma kontrol di nos, pasobra sin e iluminashon, sin e guiansa di e Spiritu, nos no por distinguí e eror for di e bèrdat. Ora nos ta papia di salbashon, nos mester di e Spiritu di Dios. I ora nos sigui bai mas dilanti, Satanas lo obra ku tur engaño di inhustisia. Wow! E ta bisa mi algu sumamente ferfelo kinan. Diabel ta obra ku tur engaño di hustisia pa meskla erornan i opinionnan inkorekto den e obranan di Dios i forsa hende pa asumí posishonnan robes. Wow! Acaso esaki no ta tumando lugar? Sí, e ta tumando lugar. Anto nos mester di discernimiento. Anto pa nos haña discernimiento, simplemente nos mester someté bou di e guiansa di e Spiritu di Dios. Esnan ku ta guiá pa e Spiritu di Dios ta nan ta e yunan di Dios. Anto ban sklama p'e. Anto ora e Spiritu di Dios bini, tene na kuenta ku e ta bini ku e frutanan di Spiritu den mi. E ta bini ku e kualidatnan di shelu den mi. Anto ami tin ki keda kai ketu bai, ami tin ki muri. P'e Spiritu keda reina. Anto e Spiritu ta iluminá bo, e ta mustra bo pa bo tin e disirnimiento. Mi rumannan, anto ora nos sigui analisá, Señor ta sigui mustra nos. No lubidá, wow, paga tino ku esaki. No lubidá ku un di e mañanan di mas peligroso ku Satanas. a prepará pa e iglesia lo no ta manifestá dor di su lo ta manifestá dor di su propio miembronan. E ta bavelu, pero e ta e realidat. E mihó hende ku diabel por a usa pa traishoná Hesus tabata e hende ku tabata mas serka di dje ku el a hinka den e obra di Dios, ku tabata un instrumento di e enemigu. Segun tempu ta kaba, esnan ku ta lo traishoná ya e pueblo aki ta bisa no lubidá ku un di e mañanan di mas peligroso ku Satanas a prepará, ku el a prepará pa e iglesia lo ta manifestá dor di su propio miembronan. Anto mi mester ta konsiente di esei. Mi ta bati e miembronan, mi ta suta nan. No, Dios no manda mi hasi esei. Pero mi mester ta, mi mester ta, um, mi mester komprondé si ku loke ku Dios ta bisa, ku esaki ta loke ku ta wòrdu manifestá, ku ta un di e sistemanan ku diabel a prepará. Ke ta hinka su mes sirbidornan meimei di e pueblo di Dios. El a bin ku Hudas meimei di e pueblo. Hesus, sabiendo ken ta Hudas, e di ku Hudas, E zoronan tin nan kueba, e paranan tin nan nèshi, pero e Yu di hende no tin kaminda pa pone su kabes. Pasobra Hesus tabata sa e intenshon ku Hudas a bin kuné, pero Hesus a keda traha ku Hudas den amor, pa Hudas por a bira, pa e por a kombertí. Hesus no a kore ku Hudas, sabiendo ken Hudas ta, sabiendo ki intenshon ku el a bin kuné. Dikon Hesus a lag'é, konforme deseado todo las hende ta bisa? Pasobra e disipelnan tabata kere einan. Nan di ku tipo di hendenan asina, di Hudas tabata un hòmber masha sabí, tipo di hendenan asina por yuda Dios bon den su obra. Anto Dios a permitié keda pa e disipelnan bai mira te na unda tipo di hendenan asina por hiba e obra di Dios. Awe ta meskó. Nos ta pone nos konfiansa den hende en bes di nos pone nos konfiansa den Dios. No, e gai ta masha elokuente. No, ku e ponele nan, laga e pasobra e por yuda Dios bon den su obra. Pidi Dios duna nos e discernimiento. Anto Dios ta hasié. Konfia Dios i dependé di Dios. I Dios ta sigui papia ku nos awe. Dos Pedronan dos, versíkulo dos, I hopi lo sigui nan sensualidat. Wow! I, i pa nan motibu e kaminda di bèrdat lo wòrdu blasfemá. Kiko hopi di nos ta hasi? Sigui nos sensualidat. Kiko esaki ke men? E sensualidat, segun dikshonario bíbliko, e sensualidat di nos movimentunan korporal, e inklinashon òf impulso, debilidat eksagerá pa komplasé plasernan di e sentidonan, di e deseonan. Nos ta, hopi bia nos ke sigui nos mes deseonan. Komplasé nos mes deseonan. Anto, dor di esaki, e kaminda di bèrdat ta wòrdu blasfemá. Esaki ta e realidat. Ai no, ta hende mi ta. Bo tin komprendé, Dios ke pa nos vense. Ta p'esei ta bini na nos yudansa. Ta pa duna nos viktoria. Pero kiko hopi bia nos ta hasi? Someté na nos debilidatnan, someté na nos deseonan. Hmm. Dios tene misericordia di nos, pa nos por comprende dia pa dia, comprende Dios mas kla i pone nos bou di obedensia di dje. I ora nos sigui analisá, bai un tiki mas dilanti, Nos tin ki sigui ku e tema aki, pero nos ta ban den e forma aki, nos ta bai sera kuné un bek aki. E ta bisa, Por ta ku e agentenan destruktor ya ta wòrdu di train bou di e mando di Satanas i ku solamente nan ta spera un par mas di e bon agentenan lo disparsé pa tuma nan lugar i ku e. Bos di e profeta falsu ta grita, Pas, pas! Ora ku Señor no a pronunsiá pas. Tin hendenan ku no ta drai, mi rumannan. Tin hendenan meimei di e pueblo di Dios ku no ta drai di nan intenshonnan. Pero Dios no manda nos pa bati nan suta nan. Dios ta na kontrol di su obra. Laga Dios sigui dirigí su obra, abo i ami someté bou di e man poderoso di Dios. Meskos ku a yega e momentu ku Hesus a bisa Hudas, Bai hasi loke ku bo a bin pa hasi. Asina ki ta sosodé ku kada ser humano ku no ke someté bou di e man di Dios. Nos por pasa algun tempunan meimei dje pueblo di Dios, pero ta yega momento ku Señor ta bisa bo, E ora a yega. Bai hasi loke ku bo a bin pa hasi. Mi rumannan, Hesus stima kada un di nos. Hesus su plan ta pa salba nos. Hesus no a bin pa kondená niun hende, sino pa reskatá, pa salba. Pero e problema ta den nos mes man. Hopi di nos no ke someté bou di e man poderosonan di Dios. Hopi di nos ke sigui nos propio impulsonan. Hopi di nos no ke laga nos mes kai. Naturalesa divino ta otro for dje naturalesa terenal aki. E naturalesa divino den sierto ocasion e ta parse manera nos ta kens. Pasobra bo tin ki ba, bo tin ki stima bo enemigunan. Kon por ta posibel? E naturalesa di e mundu aki ta bira ataká e naturalesa di Dios no, sino e ta entregá e karga den man di Dios. Laga Dios bringa e bataya pa nos. Pasobra e ser invisibel ei ta solamente Dios por bring'é. I mi rumannan, pa nos por tin e disirnimientunan aki, solamente sometementu di na Dios totalmente, siguiendo Dios su instrukshon, siguiendo Dios su siñansa manera e ta duna nos. E tempu aki ta bai bira un tempu eksitoso pa e pueblo di Dios, e fielnan. Esei ta e realidat. Ora nos siña konosé Dios, siña someté na dje, mi rumannan, e loke ku diabel ta hasiendo ku e mundu aki, tresiendo konfushon, tresiendo pániko, pero e berdadero yunan di Dios sabi ken Dios ta. Laga nos awor mas ku nunka hala mas serka di Dios, someté na su Palabra, skucha na e bos di e testimonio, i sigui Dios manera Dios a duna. Promé Juan kuater unu ta bisa, Stimánan, no kere tur spiritu. Anto e ta sigui bisa, Ma pone e spiritunan na prueba pa mira si nan ta bin di Dios. Pasobra hopi profeta falsu a sali bai den mundu. No bira blòkia, sino pon'é na prueba pa wak si e ta di Dios. Si Dios a bisa mi asina, mi ta dal e paso manera Dios a bisa. Pasobra e spiritu ku ta guia den tur bèrdat, e ta duna mi e disernimiento. E ta mustra mi ku e spiritu e ta di Dios si òf nò. Mi ta spera ku mi ta basta komprendibel awe. I Dios ta sigui mustra pa nos bai termina, e ta bisa asina aki, Tur klase tene na kuenta, i e kos aki el a penetrá drástikamente meimei di e pueblo di Dios. Tur klase di fanatismo i teorianan robes ku ta pretendé di ta e bèrdat lo ta introdusí den e pueblo remanente di Dios. Esaki no ta realidat? E pueblo di Dios di ántes Hopi kos di a wòrdu introdusí meimei di e pueblo awe. Solamente esnan ku ta guiá pa e Spiritu, ku tin ku ta tin discernimiento, ta discerní esakinan. Hopi di nos ke sigui nos plaser, nos deseo, nos pashonnan. Ta p'esei hopi dje kosnan ta wòrdu introdusí meimei dje pueblo remanente. Dios yuda nos. Anto e ta bisa, nan ta wòrdu introdusí den e pueblo remanente di Dios kon tal di sostené doktrinanan robes òf práktikanan antikristian. Tin algun ku ta tuma sitanan di Santa Eskritura lòs di e konteksto, nan no ta sita tal bes mas ku mitar di un versíkulo pa proba nan idea i ta laga e di dos mitar ku kisas lo por proba hinteramente lo kontrario. Ta p'esei Señor a bisa, Proba. Bai na e lei i e testimonio. Eksperensia di mi personalmente, ora mi a haña mi ku algun di esnan ku ta papia kontrali di e obra, pero biniendo ku tekstonan, sitanan masha bunita, pero dor di mi investigashon, Dios a mustra mi ku nan ta den eror. Ta p'esei kada un di nos mester hasi di nos banda. No someté bo mes na lidernan, na ministernan, na hende. Someté bo mes na Dios. Anto ora bo ta someté bo mes na Dios, bo ta bira un hòmber i muhé ku ta skudriñá. Awor mas ku nunka, pasobra engaño ta dominá den tur gremio. Diabel ta bini ku tur engaño di hustisia. E kos ta parse rekto, e kos ta parse bon, pero ta un veneno pa bo destrukshon eterno. Esaki ta e realidat. Ku es poko spièrtamentunan aki, nos ta bai sera den e forma aki i nos lo bai kontinuá ku e tema aki. E ta bisa nos den Galationan unu seis, Mi rumannan, no bai bringa kontra niun hende, Dios no manda nos hasi koi. Simplemente Dios ke pa nos siguié, someté na dje. Dios no a bringa ku Judas, sino Dios a traha kuné wak ku e por kombertí bini na kombershon berdadero. A yega kaminda ku diabel a tuma posishon di Judas kompletamente. Anto Señor ta bisa, tene na kuenta ku esaki, pa tur esnan ku ta meimei dje pueblo di Dios, ku tin otro intenshonnan pa ku e obra aki, Dios tin boso na bista. Anto Dios ta bai aktua. Pero Dios su deseo no ta pa bosonan bai pèrdí, e ke salba bosnan, pero ta bosnan no ke. E ta bisa, Pablo ta bisa, Mi ta keda asombrá ku asina lihé boso a bandoná esun ku a yama boso pa e grasia di Kristu, pa un evangelio diferente. Nos ta asina lihé pa move. Ku realmente no ta un otro, solamente tin algun hende ku ta hasi boso bira intrankil i ku kier trose e evangelio di Kristu. Akaso esaki no ta sosodé? E mundu aki tambe, ai mi Dios! Hòmbernan poderoso di kara di tera aki, pero riba kaminda di destrukshon, ta buska manera timidá humanidat. Versíkulo ocho ta bisa, Señor ta bisa, Maske akinan e dolor ta, si nos ta riba e kaminda kontrali aki, Bira, pasobra dolor ta bai bin. Ma maske nos, Pablo ta bisa, òf un angel for di shelu lo a prediká na boso un evangelio kontrario na esun ku nos a prediká na boso, ku e sea maldishoná. Bo sa kiko ke mende esei? No bringa ku niun hende, mi rumannan. No kritiká nan, no bati nan, no. Laga Dios deal ku e situashon. Abo sigui Hesus. Abo prediká e bèrdat manera e ta. I sigui adilanti. Pasobra tur e kosnan aki Dios a bisa nos nan tòg. Pakiko mi tin ki bai bringa ku nan? Si nos tabata kritiká nan, stòp di kritiká nan. E no ta sirbi. Pasobra Dios a bisa ku nan ta tuma lugar. Prediká e bèrdat, prediká e palabra. Anto esnan ku ta di Kristu lo hala bini na Hesus. Proba tur kos i tene duru na loke ta bon. Ku bon Dios por yuda nos awe ku e poko spièrtamentu aki. Ku bon Dios por bendishoná kada un di nos. I mi ta spera ku kada un di nos a komprondé e spièrtamentu aki i ban sigui Hesus. Tempu ta serando, grasia ta serando i nos mester ta prepará pa pasa den tempu difikultoso aki. Nos ta bai haña sla meimei di nos mes hendenan, esnan ku ta ke sigui e bèrdat manera ta ta bai haña slanan duru, pero Hesus ta ku nos. Amen. E mundu tambe ku su strategianan bou di engaño di diabel, pero Dios ta ku su pueblo. Sigui adilanti mi rumannan. Pero bira nos mente, nos kabes den e palabra i testimonionan di Jesus. Ta e úniko manera nos ta sali viktorioso i nos lo dal stap riba e grens di eternidat pa drenta eternidat ku Jesus. Amen. Amen. Bendiciona nos. E pas di Dios descansa riba nos. Amen. Amen. Danki ruman. Amen. Hopi bon. Amen. Tremendo tema tambe, spiertamento tambe ku nos ruman Polonius, manera nos ta mira kinanan, pa nos por sigui tene e konseho ta pa nos por studia pa nos mes, tene duru na loke ta bon, tene duru na e profesia, e spiritu di profesia tambe, i manera nos ruman Polonius a pone akinan pa nos saminá tur kos. I tene duru na loke ta bon. En bèrdat, manera nos ruman Polonius a bisa, nos ta biba den un tempu ku nos no por konfia nos salbashon den man di otro. Nos tin ku skrudriñá pa nos mes, manera e bereanonan a hasi, pasobra nos ta bai haña nos den kaminda ku nos ta nos so. Anto e ora si tur tempu bo a dependé di hende, Kon lo ta den e tempu ei ku bo ta bèña bo boso? Señor ta danki nos ruman Polonius. Mi sa bo por sera ku nos den un palabra di orashon. Ok, nos ta resa. Tata di amor, santifiká i glorifiká, Señor, ta bo santu nòmber. Danki un bia mas pa bo presensia huntu ku nos. Danki pa bo amor, bo bondat manifestá. Pasobra, Señor, bo a stima humanidat, bo ke salba nos. Ta p'esei, Señor, bo miserikòrdia ta wòrdu alargá pa trata na reskatá mas ku por reskatá. Pero e tempu ta serando tambe, Señor. Yuda kada un di nos, Señor, ku bo a papia kuné awe. Señor, ku nos por entregá berdaderamente, kompletamente na bo, pa bo Spiritu por tuma kontrol di kada un di nos, pa nos por wòrdu guiá pa bo Spiritu. Asina, Señor, nos por wòrdu usá komo instrumentonan pa spièrta otronan. Pa otronan por bini na bo promé ku grasia sera pa eternidat. Amen. Tata Santu, mi ta yama bo danki. Sigui bo bendishoná e programa aki. Laga, Señor, e palabranan di bo aki sigui avansá di tal manera pa asina, Señor, por yega na kada alma pa trese nan na konvershon berdadero. Keda ku kada un di nos. Sigui dirigí nos, Señor. Ta mi rogamentu i gradisimentu ku pordon di nos pikánan. Den nomber di Jesus. Amen. Amen. Amen, amen. Okay. Amen. E tema aki di mes sowieso mi ta bay subi awoki riba YouTube. Dus tur esnan ku konosé e kanal ainda tin speransa riba YouTube. Ta bay añei riba nan. Nos tin e di dos kanal riba YouTube ku ta ATS HDTV. Ta un otro kanal di YouTube tambe ta bay subi ei riba nan. Dus asina nos ruman Polonius a keda tòg na mitar dje tema, no? Ke men di, Sí, sí. Mi ta kere ayer ei otro siman ku dja djadumingu si bo por, si ta Ok. okey nos lo kontinuá kuné Awel ora. bon, awel bon. Bo rumannan? Ok, Bon, bendishon hermano. brother. Sí, Dios bon. Te despues pa kada un. Sí. Blessings. Ok, Sí. bendishon, bon siman. Bon. Danki igualmente. Bon siman. Sí, bon Doei. siman. Steven, Steven, Alblief? Kòrda invitá e rumannan pa nan skucha programa dies ora aki ku nos a Sí, kuminsá kaba. korekto. Awor aki nèt nèt awor aki I pa rumannan nan nos ta. share, no? Pasobra ta hopi importante. Amen, sí. Rumannan di mes awor aki si nos por subi di mes e Facebook, Dushi Saludabel. Anto um, si e Facebook Dushi Saludabel of ATS TV.nl of riba YouTube tambe ainda tin speransa nos tin e programa awaki live. Dus bo por wak e awaki kaba. Nos ta live. Bon? Amen. Ok, ta live. Si. Danki Steven, Si, bendishon te pa tur ruman. despues. Si, Amen. bendishon, si.